Kia ora koutou e te whānau nau mai, hoki mai ki te pātaka reo, ā, me te kaupapa i tēnei rā, ko tēhea te pene rākau tuatahi, tuarua, tuatoru, tuawhā, tuarima, tuaono, tuawhitu, tuawaru, tuaiwa, tuangahuru. Nō reira, whakarongo, titiro, kōrero mai. He pātai. E te whānau, ko tēhea te pene rākau tuatahi? Ka pai! Ko Mā te pene rākau tuatahi. Ka pai koe! Ko tēhea te pene rākau tuarua? Ko Whero te pene rākau tuarua. Ka pai koe. Ko tēhea te pene rākau tuatoru? Ko Karera te pene rākau tuatoru. Ka pai. Ko tēhea te pene rākau tuawhā? Ko Māwhero te pene rākau tuawhā. Ka pai koe. Ko tēhea te pene rākau tuarima? Ko Kōwhai te pene rākau tuarima. Ka pai koe. Ko tēhea te pene rākau tuaono? Ka pai. Ko Māota te pene rākau tuaono. E te whānau, ko tēhea te pene rākau tuawhitu? Ka pai, ko Pango te pene rākau tuawhitu. Ka pai koe Morena, ko tēhea te pene rākau tuawaru? Ko Parauri te pene rākau tuawaru. Ko tēhea te pene rākau tuaiwa? Ko Kahurangi te pene rākau tuaiwa. E te whānau ko tēhea te pene rākau tuangahuru? Ko Karaka te pene rākau tuangahuru. Ka pai e te whānau kia kaha ki te kōrero Māori ahakoa he iti, he pounamu. Nō reira, tahi, rua, toru, whā, Ks, hi aue hi. Pūkana. Pih! Ka pai koutou.